Buenos dias, mga kapamilya. Kamags! Hello, Kamags! Good morning! Como ko sa'yo ta bisti awra, black and white are not colors. Este ausencia y presencia del todo mga colores. Siendo cerca ya el todos los santos y todos los almas, llamao el color blanco y negro en esta ocasión. Believe me or not, tiyan ang mga creencia base na experiencia del di aton mga kapamilya acerca este black and white supernatural being. Sa dakita diferente mga black and white magic spells, Taba ko na di aton mga spiritual practitioners. I junto kanila ay man spirit questing kita na un lugar que de mas reciente ya sale afectado na stand-off. I cosa ba el significante valor del cosas black and white? Sabay sa kita, Akina, B&W. En los demás kanaton mga Pilipino, tiene gayod mga creencia y experiencia extraordinaryo. Tiene ta puede mira mga elemento o mga hindi igual kanaton. Aquí na Calle Petit Barracks, ta puede kita mira mga century-old pono de acacia. Estos mga pono ya sembra durante el Spanish era. Y ahora, el gobierno local ya crea gayod ordinanza para prohibir el cortada de estos mga pono. Ta parece mga kapamilya basta de edad mga pono, particularmente mga acacia, tiene según elemento ta esta ali. Un black creature, el se llama capre, como cosa sila ta habla. Y para relata kanaton un trabahante aquí na un privado clinic na syudad, el de mas reciente experiencia un incidente que ya crea miedo con ele cuando ya pasa ele na mencionado lugar con motorsiklo. Uli na mo, mga 7:30, ikuha na kong motor dito sa Acacia, dito ng parking. So, may tao dito bantay na. Mo itong nagpadagan ako dire, di ko agi sa Petit Barracks. Pag-abot dito sa unahan, mura mga gikuga ko, mura gihila akong liog. Di nakauna-una ako basig na nagbantay dito. Pagbalik na ko dito, naman to kapre dito nga murag nakita na ko akong tao. Kuan lang siya murag itom siya nga galingkod. Puro tao gid yang itsura, dako kayo. Nga nagmurag sigarilyo pa gani to. Imo auto niingon ko nga adiri na ko ibayad ang kuan sa kong motor, ang parking. Amo na to nga pwede na ko nakapadagan. Amo na tong murag gwapo kay ang padagan sa motor kay nakabayad ko sa parking. Para na de aton sa birth, el capre, conocido también como agta na dialecto bisaya. Ta pwede kita kanila describir como gigante, negro, ita pumakon grande tabako. Tamete lang según sila kanaton si por ejemplo alboroto kita na lugar, isitakurta con el pono sin permiso. Además, el cosa ya experiencia si Cerillo no puede gad ele olvida. Igual ya lang también con este diaton kapamilya kaya puede mira un white lady. Si Christine Fuentebella, un volunteer worker y residente de Barangay Mampang. Pwede ka naman nila na di amon kasa, white lady, largo sa ele pelo mujer, blanco el camisa, bira-bira le na di amon kasa. Ta siya nagadyo miedo kasi pasaki-pasa lang li ala, kabar kunigo lang pagad ele amanda mira di siyo forma. Na side di amon kasa, chene pono, chene kasi ket ala bata ya intera, cemetery do kal antes ala onde na di amon atas kasa. Por eso hel parang cheneged babalaghan ala. El white lady amo el mujer aparición que muri por causa na tragedia. Y el di ila alma ya esta según aquí na mundo. Notable que hindi según sila ta entramete. Monton magarazon si porque el los demás kanaton ta puede mira mga hindi igual kanaton el ta existi. Y uno ali el third eye. Si abierto según el de ustedes third eye ay puede ustedes mira mga blanco y negro mga encanto, mga alma y mga elemento. Conoce kita con un persona que tiene de esta habilidad o el talama kita alamago. When I was single, teenager, pero hindi yung tao, mostly tao sa chene ba yung medo, kayura ka, tsaka ito, kaya ka sa usaan sina, pero ya, kung pwede dali ba kumiyo para usas eh, hasta ya usa-usa yung manarere, pero ta pwede yung mira. Hindi lugar ta, anda kumi manda mira, ang sina, ta pwede yung mira. Chene best, Tam guide, tam pray lang yung para man guide kumingo, para hindi ba kumugo. Kasi nebes ang sinasi, chene to third eye once, no? Chene bes tam kene to communication with other Bible, di ko natun, tan chene relationship, no kere gacho, pero so tan fight gacho man pray, dale man kumingo, sabi man handle. Y como cosa era el taele, cosa gaha quiere decir el third eye. El third eye, ta pwede to miracle mga good spirit o bad spirit, ta pwede to miracle previous ba kan mga cosa tapasan say na sometimes, kaya na basta dali ko to trial sina o, pero ta pwede lang to handle. Hindi según todo abierto el third eye, si en tal caso mahina el aura o energía de un persona. Pero si por ejemplo abierto este, ta causa ba este mal na un persona? Yes. For example, si Kenneth ko sa amblan, si ta pwede mira, si pwede to abla ya kan to kahit para unless sabi ka dito yung mga uban, kosa ka pwede to mira. Kasi once they halan tuan sina o, kaya basta kankuan ba sila tatenta na otro ba dito umauban na unde tuta anda. Ta pray lang to kunila para hindi sila kumtigo mete. Pero según si hindi puede entender, aceptar y mejorar con esta capacidad, grande el posibilidad que la persona ay sufrir na mental depression. Kaya el third eye, según considera como un powerful ability. Este ta simboliza el state of enlightenment que tiene importancia na aspeto spiritual y psicológical.